Ing? Hah? Apo? Naro patang kalua cari apo, Wak, info-info tentang masalah Mami ko. Tu? Kiro nak, setelah Naro selidiki, kiro Mami cuma kanai fitnah se, Mami. Hah? Serius? Iyo, Ma. Sia manuduah Mami kayak gitu? Ah, itulah yang alun tahu Naro jauah. Wah, iko fitnah ko, Ma, Naro. Fitnah ko kejam, Ma. Manga kau simpan foto pacar ko? Dah, baliak ni kau punyo Cen ko. Manga udah ko ko, ha? Macam-macam kau samo den. Sana ni baka ko. Manga udah ko. Ih, jan dibaka. Manga sih udah ko, ha? Jan dibaka. Patang ni kecek nak. Jan nak dakek je paja tu. Mati jan lah di Uda. Manga Uda rus-rus jo. Panek Cen mah. Eh, adiak ko. Manga mek ko. Rus-rus jo iduik Cen lai. Kalau mau deko Cen pai di rumah ko lai mah. Usah kau baliak kamari. Pai. Aduh, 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 aduh. Duduk dulu. Alah, men, sadiah lah, eh. Baa sadiah den, Diang. Parangai adiak den mah itu, ah. Eh, alah, mah, jan pikia itu lai. Oh, iyo, takana den HP yang untuak si Cecen patang, mah. Lai simpan, ah. Mah? Oh. Nah, iko bisa awak jadikan untuak apo ko, untuak judi online awak. Mandepo awak di HP ko. Simpan kotak, ah. Dari dia lo. Dari ma tau mano-mano iko ko? Eh, jadi dunia lah berkembang kini ko, Met, Met. Nah, mulai lah, nah. Ah, tunjuak dek den. Eh. Depi, janlah sadiah-sadiah juo lai. Inyiak tu lah tenang di situ mah. Ko sakiknyo Papi nangih-nangih jo. Bukannyo itu pambantu Tek Nai yo? Kaden punyo ide untuak mambuek gosip baru. Nah, Mi, nah, nah, nah. Cen, Cen, makan dah, nak. Makan dah, nak. Cen, den diancam samo Ujang jo kawannyo. Aden masih sakik ati jo ang. Manga ikuik-ikuik masalah pribadi den? Wih, manga si Cecen si Ratu tu? Iya. Wih, deh kepo den eh. Tapi den gengsi ah. Ka situ nah den dikacangannyo dinyo ko. Mati lah. Ndak nio den doh. Cen. Deh, baa tu minta maaf ka Cecen tu eh. Deh, merasa bersalah den eh. Baa lai ko. Deh, paja pulo lai ha. Pan Hok. Adiang lai. Woi, baa tu sosok cuek lo ang mah? Ha, manga jo den lai. Tapi ang dak nio main jo den doh. Ati lah ang, cak den pai lai. Nga siko. Deh, sakik kapalo den eh. Den nio pulang salah. Ah, baa, Cen? Sadang bacakak, Ustad. Cen bacakak samo Uda, Cen, Ustad. Yo, banyak se saba di Cen deh. Mah tisu ambo tadi ado. Siap, siap, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Ya, sama-sama. Jadi saba se deh, Chan, deh. Sadolah masalah tu ado solusinyo mah. Picayo se lah pado Tuhan Allah nan kayo ko deh. Ya, Ustaz. Den karajo dulu ya, Ustaz. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati deh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Yo, masuaklah. Karajo lah langsuang, Chan. Ui, dek a mato Chan ko, Chan? Ndak ado doh, Naro. Ang manga ko padiam se nyo. Mami ko baru mato, mato mami. Ndak ado punyo ati nurani ba mami ko ko. Kau, awas se kau dakekan anak den yo. Caliak se lah. Sempat se lah kau dakekan anak den, caliak kau yo. Den pecat kau. Mami ko ajo lai ko pecat ka pecat, pecat ka pecat se taruih mah. Manga bela-bela inyo, suko ang ka inyo. Iyo, lah lamo urang suko ka inyo mah, dari awal urang tingga siko lai ko mah. Ba, lapuih mami kan? Panik lo den. Antah dipecat-pecat se urang siko mah. Eh, alah yo. Suko. Ni. Ai, lai, Mat. Kali, kali, kali. Ah, tuah. Kayo aku mah. Berkembang bitian. Wih, kau lagi rumah. Ah, tak lah, mana. Nah, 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 tu jackpot lah kau. Mana madang ko? Kadang, eh. Ya. Wah, tarik ka piti ko lai, nah. Bisa tarik? Bisa, ka ATM lai. Nah, nah. Nah, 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 nah. Kau, kau, kau. Allah ala Muhammad. Tak capek lah. Ang jan pernah dakekan adiak den nak. Ndak ado ambo mandakekan Cecen doh. Jan difitnah jo ambo lai. Lai ndak kalian baduo yang fitnah ambo samo Tek Nai? Pokoknyo, jan pernah dakekan adiak den. Eh, banyak salah ring deh. Ih. Deh. Deh, ado si Naro lo, ha. Baa caronyo Chan pulang ko yo? Naro, karajo lah siap sadoalanyo, Naro. Chan pulang ayo. Maaf soal tadi, Chan, yo. Naro dalam kapuran parasaan Chan tadi. Yo, sabananyo Naro yang manyuruah Mami narimo Cecen karajo siko mah. Tu mangkonyo Cecen banyak kanai masalah kini. Maaf Naro, yo, Cen. Deh, maaf, Cen, maafkan Naro. Cen pulang dulu yo, Naro. Deh, baa kok banyak bana masalah den ko ha. Jo Uda Chan, jo Tek Nai, Panhup, Atu, samo si Naro. Si Naro ko ngecek lo ka den nyo suko. Deh, baa lah nasib den beko ko ha. Ndak talok den iduik kayak giko doh. Di ma ATM tu, Met, eh? Nah, di muko situ, ya. Lai tau kan? Kama ko lai? Suko ati Chan lah, Uda. Manga Uda terus-terus je, Chan? Eh, malawan jo kau lai. Ada. Eh, tenang, tenang. Jangan girang-girang, rasakan lah. Nah. Pak Eh, tu. Ustaz. Ado bad mood, bad mood ko tu, oh. Deh, sadang banyak masalah bana. Deh, banyak na beban pikiran ko, ha. Paniang. Deh, baa kok banyak na masalah urang kini, ndak? Ah, yo tu lah, Ustaz, ah. Baa kini kondisi Ustaz? Alhamdulillah lah tu, lah sehat. Jadi mah tu, saba se lah tu. Allah ko sayang samo urang yang saba deh. Yalah. Wih, manga Ustaz samo si Ratu tu? Ma. Jadi, Ustaz. Cina. Emang dasar pengkhianat paja tu mah. Kawana lo bode tu tu. Kuik sa penderitaan den lai. Ah, manga lo si Cecen tu? Bukannyo kalian bakawan inyo? Ha, tu lah, Ustaz. Atu sadang bacakak lo samonyo. Inyo pun ndak amuah mamaafan Atu doh. Cuman Ustaz yang didanganyo. Tolongan yo, Ustaz. Oh, gitu. Yolah tu, bialah ambo turuik Cecen anta deh. Yolah. Ustaz. Nah. Makasih, Ustaz. Yo, samo-samo tu. Nah, tu. Ustaz. Ndak tahan lo iduik kayak giko doh. Tahu den doh, mati sana den lai. Ini nyusul apak amak den. Uda den ndak sayang ka den lai doh. Cen! Urang dulu doh. Cen. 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 Eh, aja lu, Cen. Cen. Eh. Manga kalian siko ko? Caliak adiak ang ko, ah. Kua. Manga yo ko? Jaleh nyo ka bunuah diri dia. Sabar. Macam samo udang jo kawan. Ah, uda jo kawan. Ndak ado ambo, salah. Ndak ado ambo dakek nat. Baliak, Kak. Kok yo mah. Ang, ah, dia kata. Deh. Inyo pun namo maminta maaf, deh, Ustaz. Atu sadang bacakak samo inyo. Tambah di belon, tambah. Inyo pun namo mama. Deh, ndak bisa lah duka, ah. Ustaz yang, kan yang bisa sih. Jangan menangis. Yuk, bisa, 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 bisa. Eh, bah. Adih, bialah ambo turuik, baliak, Kak. Ndak tahu den lai doh, den nyo mati sudah lai. Iyo. Ih. Eh, itulah batua tu mah.